Nii, nüüd see on järg eelmisele videole. Et kui sa niimoodi nüüd seal linnunokaga ära mängisid, kõigepealt ühe käega, siis mängi teisega ka. Kuula neid põhjasid või seda põhja, mis ma sulle saatsin, kus oli koos saatega, et siis seal saad niimoodi mängida. Siis tee seda kõigepealt eks nende sõrmedega, ehk siis nimetissõrmega. Siis tee veel keskmise sõrme ja pöidlega. Niimoodi ka. Mängi vasaku käega, siis on parem näha. Jälgi oma ülejäänud sõrmi, et nad ei läheks lendama siin niimoodi, et ei teeks siukest trikki. Proovi nad sinna teiste sõrmade kõrvale panna rahulikult. Kui sa oled seda ära teinud, siis mängi sama asja ilma pöidlata. Kõigepealt teeks nimed sõrmega ja siis veel selle sõrmega ka. Kogu aeg vaatad, et teised sõrmed ei läheks lendama. Paned sõrmed ilusti kõrvale.